no jõu, täna räägin ühest asjast, mis on mulle natuke peale keeranud, heas mõttes keeranud, peale jäänud, on kvartaal. kui sa oled tüdinenud pankadest, tsensuurist ja sellest, et keegi kogu aeg kontrollib, siis nüüd on aeg meelde jätta. võta nüüd pastakas ja vihik või paber või mis sul käepärast on või kasvõi pane omale Wordi ja kirjuta üles. siis on väga lihtne ja otsene ehk siis mõte. kvartal on detsentraliseeritud süsteem, tähendab, et pole mingit keskvõimu ehk siis keskbaasi. Google, Facebook, Twitter ja nii edasi. sina kontrollid oma raha, oma andmeid ja oma sisu, aga enne kui sa kvartali paned, kindlasti sa oled küsinud juba enda käest, et aga Windows ju kogub telemeetria kaudu andmeid. siin tuleb appi meile Linux, vahet ei ole, milline sulle käepärasem on. mina isiklikult soovitan sul alustada Linux Mintist, Ubuntu, Linux Mint ja siis oma korda proovid kõik teised ära ja kui sa oled juba asjad kätte saanud, käppa saanud, siis on aeg tulla Arch Linuxile, nagu seda tegin ka mina. ma ise kasutan igapäevaselt seda kvartalit ja maksan, suhtlen, isegi et postitan sisu ja ausalt see tunne, et keegi ei saa sind lihtsalt kinni keerata, see on juba next level. alguses tundus keeruline, aga kui sisse saad, siis sa saad juba aru, kui piiratud tavaline network tegelikult on. kui sa tahad midagi päriselt nagu teistsugust proovida, siis kindlasti uuri kvartalit ise. ei tasu mind 100% uskuda, vaata ise järgi, on ju. kindlasti jälgi kvartaali tegemisi ametlikelt foorumilehtedelt, Discord, Telegram, Youtube. kindlasti pane like, kui tahad rohkem sellist sisu ja võin ka rääkida järgmises vlogis, kuidas või no mis järgmises, räägime juba täna, kuidas saada mintijaks. vabandan väga, kui ma kasutan ai-d, aga põhimõtteliselt ai-ga ma praegu teen stsenaariumis. sügavam kvartali teema siis on ju, kui me juba võtsime, aga räägime ausalt, see pole mingi magic button, et vajutad ja kõik töötab ideaalselt. loomulikult, eks sealgi tekib probleeme, nii nagu minul on. Kroitik laseb mingi äpi välja, ta on sisse saada ja mul viskab mingi jama ette, toome näiteks on ju. ja siis ma olen teatanud, et jõu, kuule, ma panin nii nagu sa õpetasid või nagu sa rääkisid ja mul järsku viskab teate, siis ta vaatab, ahaa, väga hea, et sa sellest teatasid, testi edasi, parandan ära selle, mis sa jagasid ja nii ongi. ehk siis mina olen beta tester ja kasutaja ka veel ja samal ajal olen ka admin, ma saan oma kvartalis teha mida iganes. oleme nüüd ausad, kvartal nõuab natuke kannatust, kogemust. sa pead ise õppima, katsetama, vahel jurama ka, see ei ole nagu mingi tavaline äpp, kus kõik tehakse sinu eest ära. seal ei ole keskserverit. mingi default network, mugav, aga kontrollitud. kvartal on veidikene toore, aga ka palju vabam, nagu seda on Arch Linux. mina pigem võtan selle väikse ebamugavuse, kui annan kogu kontrolli ära mingile türastunud firmale, on ju. motivatsioon, väga lihtne. kui sa tahad päriselt tulevikku ehitada, mitte lihtsalt scrollida ja tarbida, siis sellised asjad ongi see suund, on ju. mina hakkan siia kanalile rohkem kvartali teemasid panema, kuidas alustada, mida teha, kuidas raha teenida, nii et kui sind juba kõnetab selline teema, siis püsi lainel ja siit läheb alles huvitavamaks. nii. ilmus 2.0 ja kore.
ma vaatan, kas see on õige, oota, ma võin ka eksida, 6, 1, 3. nii. 6, 1, 3. nii. Okei, väikene update ka veel siia juurde, Portalil tuli just uus versioon välja, mõni nädal ja Portal Hub esimene versioon 1.0 on nüüd olemas ja Core 6.1.3 peal. Miks see nii oluline on, sa küsid minu eest? See tähendab, et asi liigub päriselt edasi, see pole mingi surnud projekt. Arendus tehakse ja süsteem muutub järjest stabiilsemaks, kiiremaks ja mugavamaks, eks ole. Minu isiklik reaktsioon või kogemus, ausalt öelda, mulle meeldib näha, et asi sujub. See annab kindlust, et ma ei raiska aega mingi suvalise projekti peale. Selgitus lihtsas keeles sulle kui vaatajale ja tulevasele mintijale. Hub teeb elu lihtsamaks, saad mugavalt kõike hallata. Core update parandab tausta, kiirus, turvalisus, stabiilsus. Ja mis motiveerib sind või? No kohe ma ütlen. Kui sa mõtled, kas alustada või mitte, siis nüüd on päris hea hetk peale hüpata, karata. Ma testisin seda ise ka korralikult läbi ja jagan varsti, mis päriselt muutus. Hoia kindlasti silm peal, siin kanalil saab ülevaate mitte mingi suhkurt ja mingit reklaami siia peale ei tule.